Бүгүҥҥү Мария Егоровна Алексеева сырдык аатыгар сырдыгынан сыдьаайан сандааран диэн түмүктүүр тэрээһиммитин түмүктүүр чааспытыгар кэллибит. Манна билигин мин ыҥырыахпын баҕарабын Юрий Никитич бэйэтэ үлэлии-хамсыы сылдьан сүүрэн киирэн таҕыста диэххэ. Онтон бу кини солбуйааччыта Петр Васильевич Абрамов манна бааллар. Уже эттэ диэтэ. Чочоона бэйэбит баһылыкпытын Ефим Ефимович Гоголевы бүгүҥҥү тэрээһиммитин түмүктүүр түмүктүүр чаһыгар ыҥырабыт, оттуойбут аны пылыырын бэрбиэркэлэтэ барда. Мэ Петр Петр Васильевичтан ити таххан этиэхтээҕин, араһа поручение толоруохтааҕын оттон кэлэн бэйэтэ түргэн баатыр диэбитэ гына этэн истэ Ону кычык бу Мария Егоровна төһө даҕаны омобут сириттэн төрүттээх диэн биһи билэр буолбуппут иннигэр билбэппит наһаа элбэх эбит. Оттон бу тэрээһини иилээн саҕалаан төрө төрдүлээн төбөлөөн бу кэлэн биһиги нэһилиэктиэр баһылыктан хаалаан барбытыгар бу санааҕытын эрдэн бииргэ буолан бу тэрээһини ыыппыккытыгар эһиэхэ Мария Егоровна коллегаларыгар биһи вообще үүтүмэн кинин үлэлии үлэтин вообще туаттаах сокуоннары хуруйан аҕай биэрэллэр дьэ сүүсчэ ол сокуоннары кыайан өйдөөмөөр ини ааха вот оказывается бэйэбит дьоммут онно үлэлиэлэрбит сорох сорох өттүгэр Инник курдук оттон бүгүн элбэҕи биллибит, элбэҕи иһиттибит. Хоро дьикти да түгэннэри биллибит. Мария Егоровна Тимарина этинэн бахайдара наһаа киһи строгай киһи курдук көрөр. Оказывается, кини оҕоҕор эмиэ үрдээх үөннээх, мин диэн курдук сүбэҕиннардаах, боростуой киһи, киһи курдук киһи. Кырдьык ити бииргэ курдук уонна маарыын Николай Алексеевич ыарахан кинигэтэ кимиэхэ да биэрбэппинэн баран биһи баҕалыппыт биэрдэ. Кинини үлэлэри бу суруйар дьон айкуй бу тэрээһин сценарийын иккини хомуйаары айар иҥин курдук этэ Сөп ити бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр кэлэн кыттыбыт дьоммутугар ахтыы оҥорбут дьоммутугар үчүгэй махталбытын тириэрдэн тураммын микрофону Ефим Ефимовичка туттарабын. Олус олус үчүгэй кэпсэтии буолла уонна санаһыы уонна да биһиги модут олохтоохторо олус элбэҕи биллибит бэйэбит киһибит туһунан уонна кини бу орто дойдуга олорон ааспыт олоҕун истиннээхтик уонна Бу дойдутугар бэйэтин преданность быһыытынан үлэлээбитин ону иһиттибит. Онон бу кэлбит астаан ааспыт олус диэн махтанабын. Биһиги мин бу Мария Егоровна ыһыахха наарар көрөр этим оҥоһуйдам Мунньахха ото кэлин бу улууска үлэлээбитим онтон манна кэлэҕин. Аны улууска үлэлиэтэхпинэ били күндү ыалдьыттар диэн били нэһилиэкпитигэр кэлэбит. Ону Мария Егоровна баар буолан постоянно. Онно кэлэн манна олорон бииргэ чэйдэ тэрээһиннэргэ кыттар буолар этибит. Онон оттон бу Тереховтарга мин эмиэ бэйэм бу кини Малтаттан Екатеринаны, Екатерина уолун Айдын диэн табаарыстаах этим. Ол кини кинини кытта наар дьаммыт бу Николай Алексеевичтаахха баран постоянно холор этим. Кинилэри истэр буолла финки кэлэр барар этим Онон таммыт дьиэ кэргэнин тоҕус диэн бэккэ диэн билэбит. Манна Айдын доҕорум наар кэпсиир. Элбэх үлэни үлэлииллэр, маннык суруйааччылар маннык үлэни ыыталлар диэн кэпсиир этэ. Олох түүннэри үлэлииллэр этэ. Субуотуннук туһаннах түлэ. Оннук миэхэ оннук кэпсиир этэ уонна бэйэм да оннук бэйэм оннук көрөн ааспыт түгэннэрдээхпин. Онтон бу даачаларга тыһычыбытым ити ДСК баар дьиэлэри тохоммуту хаста да оҥорбут. Центртан да сатыы хаамып кыһын. Онно хоно эргит баар диэн бараммыт. 7 километр. Маттан модуттан күлэдии куоракка тиийэн бараммыт. Онно дальше эдэр да буолбут дискотекалаан барабыт онно тиийэбит. Там оҕо ааспы санаан кэлбитиник Николай Алексеевич күннүк кэчиэппит. Мария Егоровна бу аата үйэтитиитэ биһиэхэ табылынна диэххэ сөп. Мин манна долгуйбутум. Екатерина Ивановна кэлэн этэр буоллаайа. Маннык тэрийиэхэ наада диэн. Онтон хайдах представляйдаан хайаабыт представление буола хугата. Ону буолаана ким сразу оттон муньуха грамотун Мария Ивановна арааза сорудахтаан уонна ким Саргылана Николаевна бу культура киинэ анааччыта толкуйдуохпут маннык үчүгэй буолуоҕа диэн эрэннэрэн киһиллэ. Дьэ ол онно онно хайаммын уже Екатерина Ивановна этэ үчүгэй буолуоҕа диэн этэбин. Екатерина Ивановна постоянно эрийэр. Хайдах тугуй толкуй да толкуй, хайа да хайа буолуо. Онон маны кини поручениетын мне Ивановна эдьиийбит время толоробун. Онон мин бэйэм бу резолюция буолбута. Онон бу Потом манна ким олбуйааччы Мария Алексеевна Суздалова киниттэн бу эмиэтэн основной үлэтин эмиэ оҥорбута. Онон резолюция биһи бэлэмнээбиппит. Ол резолюцияттан бу тэрээһин туһунан элбэх киһи истиитигэр ааҕарбын иһитиннэрэн аһаҕаста. Ол курдук сырдык сыдьаайынан сандааран Саха Республикатын культуратын уонна саха бэчээтин туйгуна, Россия суруйааччыларын уонна суруналыыстарын союзтарын чилиэнэ Эдуард Володин аатынан имперскэй культура уонна Россия улахан литературнай бириэмийэтин иккис степеннээх лауреата, тылбаасчыт Мария Егоровна Алексеевна Алексеева үтүө аатын төрөөбүт түөлбэтигэр үйэтитии үйэтиттэр сыаллаах тэрээһин быһаарыыта резолюцията. Ытыктабыллаах кыттааччылар ытыллыбыт сирэ маннык Нам улууһа Тумул сэлиэнньэтэ күнэ 17 ыам ыйын 17 күнэ 5 сыл тэрээһин кыттыылаахтара Нам улууһун баһылыга солбуйааччыта Петр Васильевич Уонна бииргэ үөрэммит үөлээннээхтэрэ, доҕотторо, бииргэ үлэлээбит биир идэлээхтэрэ Иринцеева Евдокия Семеновна, Лугунов Николай Алексеевич, Васильев Александр Васильевич, Ушницкий Иван Петрович, Барабыгин Николай Андреевич, Борисова Альбина Андриановна, Дьосковская Нина Егоровна, Апросимова Людмила Михайловна, Модут нэһилиэгин муниципальнай тэрилии дьаһалтата Гоголев Ефим Ефимович Хоһуйааччы Суздала Мария Алексеевна, Сапочника Мария Ивановна, кыраайы үөрэтэр музей үлэһитэ Екатерина Афанасьевна Лукинова уонна Модут нэһилиэгин олохтоохторо, тэрилтэ салайааччылара сырдык сыдьаайынан сандааран Алексеева Мария Егоровна үтүө аатын үйэтитэр ыытыллыбыт тэрээһин кыттыылаахтара бииргэ үөрэммит Үөлээннээхтэрэ, доҕотторо, бииргэ үлэлээбит биир идэлээхтэрэ Модут нэһилиэгин муниципальнай тэрилтэ дьаһалтата маннык быһаарыыны ылынабыт. Тэрээһин кэмигэр киирбит этиилэри болҕомтоҕо ылан, үтүө ааты үйэтитэр сыаллаах тэрээһиҥҥэ инники инникитин да бара туралларыгар диэн Бастакыта, иккиһинэн, Модут нэһилиэгин муниципальнай тэрили дьаһалтата баһылык Гоголев Ефим Ефимович Мария Егоровна Алексеева аатын уулуссаҕа иҥэрэр туһунан ходатайство бэлэмнээн нэһилиэк сэбиэтин депутаттарыгар түһэрии уулусса аатын муниципальнай тэрилии дьаһалтата көҕүлээһиннэр бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтарын кытта 2001 сыл бүтүүтэ сөбүлэҥ түһэрсэр тэрийэр сүбэни тэрийэргэ эппиэттээх киһини аныырга Бу Саба Мария Ивановна президенты. Бу Тэриллибит сүбэҕэ, сүбэҕэ бүгүҥҥү тэрээһин көҕүлээччилэрин кыттыылаахтарын киллэрии бастакы үс сыл аайы нэһилиэк чэрчитинэн нэһилиэнньэ араас араҥатыгар хабан тылбаас күрэҕин тэрээһин ыытарга. Талыллыбыт сүбэ 2024 сыл тохсунньу тохсунньу ыйын аһарбакка конкурс балаһыанньатын оҥорон, сүбэлэһэн, бигэргэтэрэн, бигэргэтэн үлэни саҕалыырга. Уонна бу оскуола уонна оҕо уһуйаанын үлэһиттэригэр бу тэрээһиннэри Мария Егоровна туһунан ахтыы уонна чтение туһунан тэрээһиннэри ыытарга диэн. Уонна бу кини бүгүн элбэх этии киирдэ. Ол курдук бу оскуолаҕа уонна оҕо уһуйааныгар бириэмийэлэри олохтооһун диэн. Онон кыттыһан бары бииргэ бириэмийэ олохтообут. Бу маны таһынан өссө улуус тын баһылыгар биһиги сурук уруйуохпут, бары оннук сүбэлэһэммит уонна улуус таһымыгар уонна республика таһымыгар үрдүк тэрээһиннэри ыытарга диэн Мария Егоровна аатынан уонна тылбаасчыт үлэтин үлэтин үрдүк үрдүк таһымнаах үлэлэр уонна тэрээһиннэр буолалларын ситиһии. Итиннэ биир эбии баар. Ити Саха Республикатын культуратын туйгуна диэн оннугар Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ ити. Оннук. Ити үрдүк президент ыйааҕынан ыҥырыллар. Үрдүк Государственный биирэ буоллаҕына ведомственный. Сөп, аха. Онтон резолюцияны резолюцияҕа ким эбии этии онон туох баары кыттыылаахтар. Уосайна сөп уонна бу хоругу бичиги биһит таһаарыспыт кумааҕын онно барыгытыгар отон көрдөрүөхпүт уонна ол көрдөрө бигэргэтиэх буолла дии. Махтал.